Tuskabose mwancho murigaria abarandi kurwasa chikanisa au ime county ya Nyamira niko baesokire na kugikiria bororo ingana yabe kwa sense mu mitandao no musawa ya mukuru wa sebunge akitutu masaba unanigo abarandi abo banyorandire amo no mu Rwanda bikiro ke bogavana se county yo Walter Nyambati na kubaira buna barusie na gotiga kwera buse na gotiga kurwandira ikiro ke bogavana se county bagusangana bararia mu basolero nigo batebire ebiche yo musawo yo abeka asensemo yo bwerania wa mangana yekerero ya bono ne yimiaka ya 3 na ende na mangana alingete wese witera abarandia wese gusaliria abarandia amalietabo yo barandia bono nigo babudru musawo yo esokie insege kagiki ayamo iri asabe okwabera gose banyare ko ba mwabire gose bamwirire egetambukero omwezi miewa oito taraturangiruna twaisangane tinere ngakieria tuana goikaranza kutatiga dirie miaka iri aetire mwaka 2022 ase igo tikerie gentekia akaro montara atumie ebigicha yao naenda abeka manganao ayataria yao asoko tebe gento tarateba ikigwango geitu na bakoreri banyemba ya Nyasaye bantu begeneta mangana togokwana umaye kwenda erwe bekwa ngao yego sario bwegenwa bwane no bwa bantu baria nkora anya no muntu tumeko mwana uria ntobwate bakamarieta ase media aende bagambe tarusi bichajiria ikiagera jiri jaso ira sanga bono garjira basiko musoera aka tusaba mabera tuiguanane aba basta turabe ndoli bantu togoja wakuriko kuno gukumya kanane ikiagera nginyorite kare twamete no musimi gwite taki mu 2022 pakalero iga okuno gukumya kanane bontu no sarie dieta nantu anya sae ndito sabe tukumuragirije igo muntu buno yo twamuragiriri sana ekiagera iga agotweta maminja buna intwa pasta aso ndi bwensi oimokirichi bigichachiria ochirusirie sa chirusetie na ndo chibekire aso mutandao ngantu ateneine no mweshimiwa gukwana mangana tutaraumera naande na tutarakwana ona ari gusabanga anye konyarekana achichi asetore asobosio asabo kwabera onye ta usabo kwabera richi korire nsemo yaye eto saba oyo begeta mangana aya twakwera matuko saba urusia mangana aya ase media ekiagara mangana aya toira mangana yo bosoku ntuna abantu tokurandia abantu guru yo buruti bwa Nyasaye na ndakara tokonyora marieta itago sare aya twakwera matuko saba urusia mangana aya ase media ekiagara mangana ya toira mangana yo bosoku ntuna abantu tokurandia abantu guru yo buruti bwa Nyasaye na ndakara tokonyora marieta itago sareka ngase nare tware tugwakire chibicha ego na ichanire sana egente twake gikeirie oyo okorete ringaneri asaba mabera